meie keelt, mis mudapori, ammu solkind loodud teel. Ei või enam minu lori, ega targemgi sel ööl. Õigeid jälgi juhatada, kui kõik seatud valgusandjad pimeduse võrku kandvad, mis ka valgustuse valla peitu viivad vaka alla. Nurja läinud eesti keel, raskes orjakütkes veel, ootab, lootes päästja peale, tõstab ohkes palvehääle üles vanaisa poole. Taadikene, tule taevast, päästma viletsat mind vaevast. Lase oma kruusist õli kirjameeste lampidesse, valgustuseks tilkunesse. Et me järeltulev põli isakeele murdepära koguni ei kaotaks ära.